¿Esto llaman fusil?, soltó el oficial francés, empujando con la punta del guante un mosquete con madera gastada. Son campesinos borrachos con navajas. Marcharemos en columna y nos abrirán paso solo al oír el tambor. Las carcajadas se derramaron entre botones brillantes y cuero lustrado. Nadie en ese corrillo supo que esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar, y el brillo de sus correajes iba a apagarse bajo el polvo de un camino que no perdona. La columna, perfecta y recta como un orgullo, estaba a punto de partirse por la mitad como una rama seca. En el borde del barranco, sin fanfarria, el viento olía a pino y pólvora vieja. El sol no calentaba, pero secaba el sudor frío que corría por las espaldas. El tambor francés marcó el paso y el eco devolvió el golpe, hueco, como si el monte se burlara en silencio. «Son sombras con alpargatas», añadió otro, con acento afilado. «Disparen 2 descargas y correrán cuesta abajo». Esa confianza era pólvora mojada a punto de prenderse. Nadie en ese campamento lo sabía, pero lo que hoy llamaban desfile mañana iba a ser estampida. Bajarían ordenados y subirían a trompicones, con los ojos llenos de humo y la boca seca de miedo. Cambia el plano. Manos sin guantes ajustan sogas tensas entre encinas, una carreta vacía atravesada en una curva ciega, piedras sueltas estratégicamente sostenidas por cuñas de madera. Un cura guarda silencio mientras bendice a un chico que tiembla, y el chico no suelta la bandera, la aprieta hasta ponerse blancos los nudillos. Alguien se pasa la lengua por los labios agrietados, prueba el peso de un trabuco con cañón corto, y otro acaricia la culata astillada de un fusil que aún dispara recto. El monte respira con ellos. La tierra está seca, la hierba cruje bajo la bota. Una mujer deja un cazo de agua detrás de una tapia y desaparece sin levantar polvo. No hay voces altas, no hay alardes, solo respiración contenida. El clic discreto de un percutor viejo, un susurro. Cuando pase la bandera, cae la cuerda. Los ojos siguen la carretera como si fuera una serpiente, esperando el lomo. La columna francesa, impecable, baja con tambor, con cornetas, con el brillo de un desfile que quiere ser guerra. El primer oficial marca el ritmo con el bastón y los botones tintinean. Aquí, arriba, un dedo manchado de negro señala al abanderado, otro al tambor mayor, un tercero a la mula que arrastra un cañón. Saben qué cortar para que el cuerpo deje de andar. Llevaban meses diciendo que España se iba a doblar. Venían de ganar en media Europa y creían que aquí era lo mismo. Ruta, columna, descarga, retirada del paisano. No entendían este suelo, ni el peso que adquiere la piedra cuando la sostienen manos que no retroceden. Sus mapas no marcaban la terquedad del olivo ni el filo del carrascal. Al sur, al norte, en llanura y sierra, la orden era la misma: formarse, avanzar, quebrar. La respuesta que no contaban venía en silencio, desde una cocina, desde un pajar, desde una torre sin campanas. Nadie soñaba con gloria, soñaban con seguir en pie. El calor se pegaba a la piel y el polvo raspaba la garganta como si fuera lija. Olía a cuero cansado, a sudor tenso, a hierro viejo que todavía muerde. La curva estrecha se tragó el primer pelotón. El borde, invisible desde abajo, esperaba como la boca de un lobo. Una mano soltó la cuña y las piedras bajaron, primero con un susurro, luego con un rugido que cortó el tambor. La carreta se volcó justo detrás del abanderado, y la cuerda tensada alzó los pies del segundo pelotón, que quedó enredado como peces en red. Un fusil viejo escupió fuego, y el primer oficial dejó el bastón a media orden. La columna, orgullo recto, se dobló. Quienes iban al frente miraron atrás, y solo vieron piernas al aire, gritos agudos, el brillo convertido en mancha. La bandera se clavó en el barro. A su alrededor, sombras con alpargatas bajaron como un golpe de puerta. El humo quemaba los ojos. En la estrechez del camino no había lugar para formar dos en línea. La perfección del paso se convirtió en estorbo. Desde una roca, un cazador con sombrero ladeado apuntó con calma y eligió cuellos, no uniformes. Un trueno breve. Un francés cayó hacia adelante como si lo empujaran. El tambor mayor intentó reunir a los suyos,
pero el parche quedó roto por una bala que parecía buscar música. Más arriba, los que habían soltado las piedras ya bajaban con cuchillos de cocina y bayonetas encajadas en palos. No gritaban. El choque llegó como un portazo. Culatas, dientes, manos con tierra, golpes secos, aliento ácido. Alguien mordió, alguien rezó sin voz, alguien no soltó la bandera. La columna partió, sí, como se parte el lomo de un animal que resbala en la losa. Los de atrás vieron humo y escucharon el tableteo de un infierno que nunca estuvo en el manual. Un sargento francés creyó que era emboscada menor, pidió paso, y la mula del cañón, ciega de miedo, se clavó en la cuneta. La rueda, bloqueada, partió el eje. Empujaron, maldijeron, se estorbaron. La geometría perfecta se hizo rompecabezas en barro. Desde una tapia baja, una vieja arrojó un cubo de agua sucia que levantó polvo y dejó una marca oscura en el uniforme de un teniente. No era burla, era señal. Aquí. Un disparo desde el ángulo cortó la palabra en su boca. El eco devolvió un silencio nuevo, el de un miedo que no esperaba invitación. El francés pidió refuerzos a gritos que ya no sonaban a franceses, sonaban a hombre solo. Un corneta sopló sin aire, el sonido salió quebrado. Por el camino, 2 caballos sin jinete se estrellaron contra un seto. Un chavalo con boina recogió una canana caída y la pasó a un compañero sin mirar al herido que la llevaba. Ya no había tiempo para dudas. En la curva, cuerpo a cuerpo, el olor a pólvora se mezcló con el a hierro y saliva. Las rocas manchadas de negro parecían mirarlos. No eran héroes ni santos, eran hombres y mujeres clavados a su sitio, empujando con la espalda, tirando de cuerdas, repartiendo fuego con parsimonia feroz. La columna, que había jurado abrir España, estaba rota y jadeante, pidiendo aire en un idioma común. No era la única carretera. En otra villa, más al oeste, la calle estrecha parecía inocente. Balcones con mantas, puertas entornadas, un gato en un alero. El oficial francés se burló al ver las piedras amontonadas. Ni barricadas saben hacer. La orden fue simple: avanzar sin detenerse. Cuando el primer pelotón dobló la esquina, el empedrado, saturado con aceite de lámpara, los recibió como patinadero. Desde arriba, tejas quebradas llovieron como cuchillas. Un niño golpeó con un palo una escalera para dar la señal y desde el portal de una herrería, un cañón corto, escondido detrás de sacos, vomitó metralla a nivel del pecho. El eco rebotó entre muros y hizo parecer que había 10 cañones. La columna se hizo remolino. El centro buscó el flanco y encontró puerta cerrada. El humo se pegó a los pulmones. Una mujer con pañuelo se ató un trapo a la boca y pasó cartuchos de mano en mano. Un soldado de leva, con camisa abierta, se limpió la sangre de un corte y volvió a cargar. Las botas francesas, resbaladizas, chocaban entre sí como cucharas en un cajón. El tambor no se oía, sí el grito de un caballo, sí el silbido de un proyectil que arrancó yeso de la esquina. El oficial quiso desplegar, pero el callejón no daba más. Cuando intentaron retroceder, se encontraron con una puerta convertida en trampa, vigas en cruz, clavos al descubierto, un marco que había visto romerías y ahora mordía a extranjeros. Un herrero, sudando metal, golpeó culatas con martillo hasta doblarlas. La columna quedó cerrada por el medio y el miedo hizo el resto. Al norte, la niebla era tan espesa que el bosque parecía un pasillo sin fin. Los franceses avanzaron con sus columnas perfectas, confiando en la regularidad de la marcha como si fuera escudo. No contaban con los troncos recién cortados que el agua arrastró justo cuando cruzaban el puente. Se partió la barandilla, se partió el orden, se partió el ánimo. Entre las ramas, miqueletes respiraban hondo y contaban pulsos antes de disparar. El eco se tragó nombres y dejó solo siluetas. Un sargento buscó la voz del capitán y solo encontró el chasquido de un ramal. El río olía a humedad y a hierro. Los franceses pisaron barro hasta el tobillo, y el barro, cómplice, sostuvo a los que empujaban desde las sombras. La columna se quebró como si el bosque la hubiera doblado con un dedo. No eran fantasmas. Eran pastores que conocían cada piedra. Eran estudiantes con tinta en las uñas y un trabuco en las manos.
Eran viejos con ojos de fuego y dientes gastados. Se movían con calma porque el terreno les hablaba. El enemigo se reía de sus armas, no de su intención. Y la intención, en España, pesa más que la bayoneta. En la sierra, un grupo de jinetes locales hizo de cebo. Se dejó ver, disparó 2 veces y fingió huida. La columna francesa aceleró. Los tambores apretaron. El polvo se levantó y los colores del imperio se tragaron el horizonte. En la garganta, a la salida, había 2 grupos. Uno cerró con cadenas una verja de madera vieja. El otro encendió mechas en un cañón oculto por jaras. El primer disparo hizo que el segundo no tuviera que repetir. En el sur, bajo olivos gordos, el calor cortaba la respiración. Los franceses avanzaban sedientos y disciplinados, con la seguridad de siempre. Columna, paso medido, descarga, vida. Los españoles los miraron llegar desde la sombra, aguantando la sed y el zumbido de moscas. Habían vaciado los pozos cercanos y tapado con piedras las fuentes rumorosas. El sol, juez silencioso, empezó a hablar. Cuando la columna se estiró como un hilo que no veía el extremo, una descarga lateral, desde el campo de trigo, abrió un hueco seco. La hierba ardió a medias y echó un humo bajo que escondió piernas y descubrió pánicos. El centro pidió apoyo, los flancos no escucharon. La columna se partió por sede y por aire, por hambre y por plomo. Nadie soltó la bandera, pero la bandera ya no dirigía a nadie. Al ver la desbandada, un oficial francés con gala iba a ordenar formar en cuadro, pero el terreno no dejaba. Olivos retorcidos, bancales, piedras sueltas. Se quedó con el brazo arriba, mudo, como estatua sin pedestal. Un muchacho con la cara tiznada le apuntó al cinto, no al pecho, y lo derribó cortando la sujeción. Cayó sin gloria, con polvo en la boca, mirando al cielo que no respondía. Un corcel pasó al galope, sin dueño, dejando un rastro de sudor dulce. El olor a pólvora. Ya. Era todo. Por detrás, la columna trató de juntarse en vano. Fueron grupos sin cabezas, brazos sin hombros, órdenes sin voces. España no cantó victoria en alto. Siguió apretando, como un tornillo que no suelta hasta oír crujir la madera. En ciudades sitiadas, intentaron las columnas meterse por calles que no aceptaban géneros. Los franceses creyeron que sus listas de puertas les valían para cualquier barrio. No conocían la fea costumbre de los españoles de pelear desde la cocina, desde el patio, desde la escalera. En Zaragoza, cada casa fue un pozo con nombre propio, y los corredores tenían más tibieza que una trinchera. Las columnas que entraron con tambor salieron sin música, cortadas en trozos por paredes con ojos. Había humo que quemaba la garganta, había cal en el aire, había madera chamuscada en los dinteles. Un cura con sotana rota repartió pólvora y un niño con la cara negra señaló a un granadero. Ese. La bala obedeció. La columna se hizo serpiente sin cabeza, y la serpiente no mordió más. Girona aguantó como hierro mojado, doblándose y volviendo al sitio. Las columnas, una y otra vez, quisieron clavar su paso en calles que cambiaban de nombre con cada piedra. Los franceses, frustrados, apretaron con uñas y dientes, y España respondió con uñas y dientes, con hambre y con canto ronco. El humo era caldera, la respiración, herramienta. Una puerta reforzada con muebles detuvo un pelotón entero. A través de un agujero de ratón, un fusil viejo sacó lengua de fuego. Se oyeron pasos resbalar en sangre, y una voz firme, adentro, dijo sin gritar: «No pasarán por esta cocina». No lo hicieron. La columna probó a entrar por el claustro, y un anciano les arrojó desde el coro un banco de iglesia. La madera rezó su propia oración al quebrarse sobre un casco. En la meseta, el viento cortaba como navaja abierta. Los franceses, confiados, hicieron de la línea un orgullo y de la columna su espina dorsal. España aprendió a romper espaldas con el peso del silencio. Un grupo de lanceros locales, sin brillo pero con ojos afilados, esperó detrás de una loma como espera el cazador la sombra del ciervo. La columna avanzó sin sospecha. Cuando la cabeza rebasó la loma, la cola aún no había subido. 2 toques de corneta, una nube de polvo a propósito, y el centro quedó solo.
Entraron sin anunciarse por el costado, hincaron madera y hierro en costillas. Los franceses suplicaron refuerzos que no podían pasar por la tapia de tierra que alguien había humedecido la noche anterior. La columna se dobló y gimió. El Orgullo quedó tendido entre pajas. No importaba si el enemigo tenía uniforme nuevo o botas que sonaban a baile. Importaba quién pisaba el suelo con respeto. Los españoles, cansados y con ropa que olía a humo, golpearon donde el manual decía que no se podía. Unas veces con pólvora, otras con piedra, siempre con intención. Francia trajo columnas perfectas. España les devolvió grietas perfectas. Los mensajeros que partían con plumas en el sombrero llegaron con sombreros deshechos y la pluma hecha barro. Contaban lo mismo. Se nos metieron por dentro. No eran ejército, era casa entera. En campos de trigo, en veredas de montaña, en plazas estrechas, siempre el mismo final. Las columnas se quebraban como si un dedo invisible las tocara en el sitio exacto para partir hueso. Hubo jornadas de duda, manos que temblaron como hoja, ojos que miraron por encima del hombro. También hubo órdenes que se dieron bajito para que no las oyera el miedo. Pero no retrocedieron. El que tembló apretó más el disparador. El que sudó se secó con el dorso y siguió. La gente abría sus puertas, y detrás de cada puerta había una trampa, un cuenco de agua, un trozo de pan y una bala. La noche olía a cera y pólvora. El amanecer, a campo húmedo y hierro frío. Las columnas francesas, antes Orgullo recto, empezaron a avanzar con recelo, mandando exploradores como quien manda a un hijo al colegio en guerra. Cada paso, un pago. Cada metro, un precio. España cobraba sin levantar la voz, con cuentas de piedra y plomo. En un desfiladero estrecho, dejaron caer redes de cáñamo con hierros viejos atados al borde. No brillaban, pero dolían. La cabeza de la columna quedó enredada. La cola empujó sin saber, y el centro, otra vez, se partió. Gritos en francés tejieron una canción que no sonaba a gloria. Desde arriba, un anciano pronunció un nombre propio, el del barranco, como quien hace un brindis de luto. En la bajada, un tambor, huérfano, rodó y golpeó contra una piedra. Ese golpe seco sonó como campana que llama a retirada. Nadie la oyó oficialmente, pero todos entendieron. Un oficial con bigote manchado de pólvora alzó el sable y no encontró ojos que lo siguieran. Las alpargatas avanzaron sin prisa, con la certeza de quien no tiene prisa en matar, solo en que no pasen. Francia intentó aprender, abrió abanicos, cambió órdenes, miró al terreno. Trajeron más cañones y menos sonrisas. Aún así, la costumbre del tambor les tiraba del cuerpo. En una llanura con ondulaciones, escondimos un cañón en un hoyo de ganado, tapado con ramas y estiércol. No olía a guerra, olía a campo vivo. Pasó la primera compañía, la segunda, y cuando el estómago de la columna alcanzó el sitio, la boca del cañón habló. La metralla se llevó cintas y maderas, y un caballo, sin entender, se sentó de golpe. La columna intentó abrirse y cayó en otra boca, esta vez de fuego cruzado desde un ribazo donde se escondían 3 mosquetes con alma vieja. La espina se quebró. El polvo elevó plegarias que nadie pensó rezar. En riberas de río, la estrategia fue el agua. Bajo los pies, el barro hizo lo que el hierro no alcanzaba. Llevamos cubos, abrimos acequias, dejamos el terreno blando como pan recién horneado. Cuando la columna, pesada y altiva, pisó el borde, los primeros se hundieron hasta el tobillo, los penúltimos se frenaron, y el centro, el Orgullo, recibió el golpe. Disparos bajos, al muslo, al costado. No eran balas heroicas, eran cuentas exactas. Los franceses gritaron órdenes que el río se comió sin eco. El agua olía a algas y a hierro. En el talud, un chico apoyó un fusil casi más largo que él en una piedra redonda, y acertó el cinturón de un tambor. El parche se silenció, y con él se silenció el valor de una docena. La columna, otra vez, tuvo que elegir entre moverse o quebrarse. Eligió quebrarse. No faltaron dragones que intentaron despejar, caballos con ojos de brasa, voces que se querían encima de todo. Pero el suelo español, áspero, no se dejó galopar en orden.
Entre viñas y muros bajos, los cascos resbalaban y los cuerpos chocaban. Una vieja parra se enredó en un estribo y derribó al jinete con menos elegancia que un héroe y más eficacia que un cañón. Por detrás, la columna de infantería miró cómo sus protegidos caían de la silla, y el miedo se les trepó por la espalda. No había música que enderezara aquello. Un herrero soltó una cadena con un golpe, y la cadena, tensa, barrió rodillas. El caballo chilló como hombre, y el hombre cayó como costal. El polvo lo tapó todo hasta que solo quedaron sombras y golpes a ciegas. «Son campesinos», seguían repitiendo unos con la boca amarga. «Sí», respondió alguien, «campesinos que conocen el peso de la tierra. Y la tierra pesa más que cualquier manual». En un pueblo de muros encalados, la columna intentó entrar por la puerta grande, la de las procesiones. La encontraron convertida en pared de cuchillos. Atravesaron a empujones un umbral angosto y al otro lado había una plaza pequeña con pozos tapados. Desde las 4 esquinas, plomo bajo y piedras altas. Un burro rebuznó con resignación mientras un joven, con el santo colgando del cuello, ajustaba la mecha de un pedrero. El fogonazo se comió un color y dejó otro. Al final, salieron tropezando sobre sus propios muertos, sin orden ni corona. España los dejó marcharse lo justo para que anunciaran por qué dolía. Por los caminos, los correos imperiales tropezaban con troncos cruzados que no estaban por la mañana. Por la noche, las manos curtidas habían trabajado como hormigas. La perfección del invasor dormía a horas exactas. La obstinación española no dormía. Una luz de candil, un golpe contra piedra, un nudo en una cuerda que de día parecería desorden y de noche partía una marcha en dos. Cansancio, sí. Hambre, sí. Orgullo, también. Nadie pidió que le explicaran la gloria. Sabían que lo que se defendía no tenía nombre corto. Por eso aguantaron el humo que quemaba, las uñas negras, la lengua áspera. No hubo himnos afinados. Hubo alientos cortos. Y bastó. La columna, cuando llegaba al amanecer, ya no era columna. Era una fila de sombras sin respaldo. En una jornada de sol crudo, los franceses intentaron pasar por el fondo de un valle que parecía dócil. Desde arriba, una campana rota tintineó como señal. La primera descarga vino de la izquierda, la segunda de la derecha, la tercera de arriba, desde un peñasco que parecía dormir. Los cuerpos se inclinaron, y la columna, instinto, quiso cerrarse. No pudo. Cada paso estaba pensado para el tropiezo. Un correo quiso volver para pedir refuerzos. Tropezó con una cuerda invisible y dejó el sombrero en una zarza. Su caballo lo arrastró unos metros y lo soltó. Cuando llegó al mando, tenía la voz rota y la mirada de quien ha visto la espina crujirse. No es un combate, mi general. Es una casa que nos habla desde todas partes y nos apaga la marcha. En plazas mayores, los franceses se formaban para asustar con su música. Las baquetas golpeaban con exactitud y el aire vibraba con metal. España los escuchaba sin moverse, con los ojos medio cerrados, como si ya supiera el final de la canción. Cuando la columna rompía a andar, un disparo sin prisa bajaba desde un tejado y cortaba el compás. El segundo, desde una esquina de sombra. El tercero, pegado a la boca, desde detrás de una puerta que olía a sopa. El ritmo se hacía tambaleo. La columna, orgullo de salón, se convertía en grupo de hombres con sed. El agua, escondida en tinajas a salvo, esperaba a los que iban a seguir peleando, no a los que mandaban, y así la marcha se aprendía que aquí el que manda es el suelo y la casa, no la corneta. Hubo un día en que la columna intentó atravesar un puente de piedra antigua. Al medio, la bóveda sonó hueca. Un español con manos de albañil sonrió sin alegría. Conocía ese sonido. Al cruzar la mitad, un petardo colocado con paciencia hizo vibrar la base. No quiso volar, quiso inclinar. Lo justo para que los primeros perdieran pie y los de atrás empujaran. El centro, otra vez, recibió el golpe del mundo. Cayeron al agua con gritos afilados. El río recibió sin distinguir idiomas. En la orilla, bajo una sabina, 2 hombres dispararon al aire para asustar a los que venían y ganar segundos. Les bastó. Cuando formaron en la otra ribera, eran pocos.
mojados, con el miedo colgándoles como una capa fría. España ya los esperaba arriba, con la calma de quien cierra una puerta. A veces bastaba una puerta. Madera hinchada, clavos oxidados, hierro torcido. La puerta aguantó una embestida. 2, 3. Al cuarto golpe, se abrió de lado y un brazo arrojó ceniza caliente a los ojos de los que empujaban. Un hombre ciego de golpe no piensa en gloria, piensa en agua. Se apartó, arrastrando la fuerza consigo, y la columna perdió músculo. Por un pasillo lateral, entraron 5 con cuchillos. Fueron suficientes. Al salir, apenas se oían mandos. Se oían nombres de madre. Un niño cruzó la escena con una jarra y nadie se atrevió a dispararle. No por bondad, por vergüenza. Esa vergüenza pesó más que 1 kilo de plomo. A partir de ahí, en ese pueblo, los oficiales bajaron la voz. Y cuando la voz baja, el paso se vuelve corto. Los invasores trajeron mapas dobles, escuadras, transportadores del mundo. España les contestó con ojos y dedos. Un dedo sobre el labio, otro sobre el gatillo, un tercero sobre un nudo. Nudo fuerte, cuerda tensa, piedra sabia. No había signos de academia. Había escritura de tierra. Cuando el manual decía, rompa por el centro, el suelo decía, por aquí no, y el suelo mandaba. Hubo generales que aprendieron. Otros murieron de orgullo con la banda cruzando el pecho. Lo mismo daba. La columna, antes cultura, se volvió superstición. Si el tambor sonaba en una curva, alguien se santiguaba. Si el aire olía a pan y pólvora, sabían que detrás de ese olor venía un golpe que no estaba escrito. Ningún reglamento cura el susto de una casa que pelea. Una madrugada de helada, cuando los cascos de los caballos parecían vidrio, la columna se atrevió a subir una cuesta con sombras largas. Un perro ladró y se hizo silencio de hilo. En la cima, un grupo de campesinos con capas de lana esperó quieto, con las manos en los bolsillos, como si el frío no fuera con ellos. Sacaron las manos solo cuando el primer casco estuvo a un palmo. Golpearon con palas y con picos, sin vergüenza de herramienta. Aquello no era duelo, era trabajo, y el trabajo bien hecho parte madera, hierro y espíritus. La columna se quebró sin poesía, con el crujido sordo de un mueble que no resiste más. Los franceses miraron arriba y vieron caras sin sonrisa. Entendieron en silencio que por ese camino no iban a pasar con música. En marismas, el barro tragaba sin ruido. Los franceses, con sus columnas, intentaron dibujar rectas en agua. España les torció el trazo. Bastó con abrir una canal pequeña la víspera y dejar que el agua cambiara de sitio. La mañana los encontró avanzando sobre lo que creían firme. No lo era. Las botas se pegaron, las líneas se estiraron, y el centro, otra vez, se quedó solo. De los juncos salió un humo bajo, húmedo, que disparó hacia arriba, entrando en bocas abiertas. Balas que parecían mosquitos hicieron trabajo paciente. Un hombre cayó de rodillas y rezó en su idioma. A su lado, un español con sombrero viejo le dijo, «Levanta», y lo levantó de los hombros, no por piedad, por continuar el empuje. Al final del día, el agua guardó silencio como una tumba que no pide nombre. En la retaguardia no hubo descanso para ellos. Cada pueblo que dejaban atrás parecía dormido, y solo estaba esperando la espalda. A media legua, una humareda sin fuego visible avisaba a los que estaban más adelante. Un grupo de mujeres golpeó cazuelas para cubrir el ruido de una corriente de hombres que cruzaba un campo a paso corto. La columna, ninguna vez completa, siempre cortada, empezó a gastar su miedo como si fuera pan duro. Lo masticó, lo tragó, lo sudó. Y en la frente francesa, el sudor supo distinto, supo a suelo ajeno. A cada alerta, pedían refuerzos que tardaban porque el camino se hacía otro. Puentes que habían estado ayer, hoy no estaban. Trillos que parecían firmes, hoy eran barro. Todo el mapa se inclinó en su contra con la misma mala educación. Intentaron la sorpresa al amanecer, porque la disciplina se fía del reloj. España les enseñó que aquí el amanecer no manda, manda la esquina. Salió el sol, y en la primera luz las sombras eran largas, perfectas para esconder un cuerpo. Carros puestos cruzados,
mantas colgando que escondían mirillas, un perro atado que no ladró hasta la última bala. La cabeza de la columna traspasó el arco de la calle y se sintió sola. Miró atrás. El resto, atascado. Miró adelante. Una mesa, un puchero, una mujer que no se movía. Detrás de la mesa, fuego. Cuando quisieron saltar, el suelo estaba salpicado de clavos puestos hacia arriba. Infligían vergüenza, más que dolor. Y la vergüenza, aquí, parte la columna por donde más presume. Había guerrilleros que parecían tener el mapa en la piel. Cada vericueto era una vena. Los franceses se adentraron por un bosque que el sol apenas besaba y creyeron estar solos. Un silbido, un pájaro falso, y el flanco izquierdo empezó a desaparecer, hombre a hombre, como tela que se deshilacha. La columna, orgullosa, siguió recta, menos por valor que por inercia. El centro asomó a una explanada y recibió una descarga limpia, como lección de escuela. No hubo tiempo de formar, de gritar, de mandar. Un hombre se agachó a levantar a un compañero y recibió, bajita, una pedrada en el casco que le dobló el cuello. La piedra no mata siempre, siempre humilla. Esa tarde, el coronel, que había empezado por reír, terminó mirando sus botas como si fueran de otro. Muchos contaron después que no era la bala lo que más dolía, era la certeza de estar siendo mirados desde todas partes. Las columnas aman la mirada frontal. Aquí las miraban por los costados, desde el suelo, desde el techo, desde detrás de un horno. Un horno viejo, con la boca enrojecida por carbón, sirvió de parapeto. El pan y la pólvora compartieron aroma y nadie se quejó. «Preparados», dijo una voz sin dueño, y el peso del metal se hizo promesa. Cuando el culatazo señaló el aire, no hubo marcha que lo tapara. El primer pelotón francés que asomó quiso avanzar y retrocedió a la vez. Se quedaron clavados en mitad, justo donde duele. El centro, esa palabra que define una columna, se volvió vacío, y el vacío tragó la soberbia. En la sierra, la noche era negra como pizarra mojada. La luna apenas dibujaba las lomas. Los franceses, extenuados, buscaban un claro para dormir. Encontraron en cambio estacas escondidas a ras del suelo. Cada estaca era una pregunta sin respuesta. Hombres al suelo, gritos ahogados para no llamar a más desgracia. En ese desorden, un toque de corneta quiso imponerse y sonó como un llanto. En silencio, sin gastar pólvora, los españoles tensaron una cuerda entre dos encinas. Al amanecer, cuando la columna intentó levantarse como columna, la cuerda hizo su trabajo. No fue heroico, fue efectivo. Cayeron de nuevo, maldiciendo por primera vez en voz baja. Segunda lección. Aquí te levantas cuando te deja el monte, no cuando te lo ordena el tambor. No se trataba de odiarlos, se trataba de frenarlos. Quien llevaba la bandera la sostuvo aunque le pesara el brazo, porque esa tela también era un testigo. Hubo una vez que un abanderado francés y uno español se vieron de cerca. No se hablaron. Se midieron con los ojos, se reconocieron el cansancio y siguieron empujando la tela hacia su orilla. Al final, uno cayó y el otro se apoyó contra una pared, respiró hondo y cerró los ojos por un segundo. Ese segundo le supo a vida. Nadie soltó la bandera. Y la columna enemiga, aún rota, siguió intentándolo, porque el orgullo también es músculo. España respondió con músculo, con hueso y con silencio. Lo justo para romper el ritmo sin romperse. Los inviernos hielan el orgullo mejor que la derrota. Hubo columnas que, al final de un día helado, parecían esculturas de escarcha. El vapor de sus bocas salía en ráfagas uniformes, como si la disciplina calentara. No calentaba. Un español apoyó la mano en una piedra fría, se la llevó a la cara y notó que el frío lo despertaba más que el miedo. El primer disparo de la mañana fue tan seco que el valle tardó en devolverlo. Mientras regresaba, ya había caído otro. La columna quiso contestar, pero el gatillo no cede igual con los dedos entumecidos. Alguien se acercó por detrás y golpeó con el canto de la mano un cuello. El silencio que siguió fue de respeto, no de piedad. Y el hielo se quebró donde más duro presumía ser. La memoria de estos golpes
se extendió más rápido que cualquier orden escrita. Los franceses comenzaron a preguntar por las curvas, por las casas, por las campanas. ¿Dónde están las trampas? Nadie les respondía hasta que era tarde. Empezaron a rezar antes de entrar en un pueblo. El tambor mayor se descubría al pasar por una cruz. Aprendieron gestos. No bastó. La columna seguía siendo columna, y aquí la columna era objetivo. Un día, en un camino bordeado de álamos, un niño dejó una peonza en el suelo justo en el centro. Un capitán la apartó con el pie, molesto. La peonza cayó en una trampilla de tierra floja y reveló la fosa donde 3 hombres cabían de pie. Demasiado tarde, dijo el aire. El golpe vino desde los lados, como siempre, con la parsimonia del que ha esperado bien. Los partes escritos por los suyos empezaron a tener tachones. Donde ponía «avance sin novedad», aparecían manchas y palabras torcidas. Emboscada, rocas, mujeres, niños. Imposible. Nadie en París estaba preparado para leer que una cocina podía partir una columna. Nadie quería creer que una cuerda de pozo pudiera tumbar a un regimiento. Pero los hombres que volvían lo decían con ojos abiertos. El orgullo herido pide venganza. El suelo herido pide justicia. España no pidió ni una ni la otra. Pidió respeto. Y el respeto aquí se cobra con precio completo. A fuerza de golpes en el centro, los franceses comenzaron a abrirse. Entonces el golpe entró por el hueco. Siempre había otro plan, otra cuerda, otra piedra. La columna, esa columna, dejó de parecer espinazo y se volvió costillar, vulnerable. Cuando probaron a avanzar de noche, encontraron faroles apagados que se encendían a contraluz. La silueta del enemigo los llamaba por el nombre. No con el silbido de una bala, con el susurro de un «ven si te atreves». Vinieron, con cuidado. A mitad del patio cedió el suelo sobre troncos huecos. El centro volvió a vacilar. Una mujer gritó «ahora», desde una ventana, y 2 hombres tiraron de una colcha que dejó ver un agujero, y detrás, un fuego pequeño. Las sombras se hicieron carne. El metal chocó con pared, con carne, con madera. No hubo espectáculo. Hubo golpes que no se escriben en manuales. Cuando recogieron a los suyos, los oficiales notaron que les faltaba lo más tonto: confianza en el paso. En España, el paso se piensa. No faltó el miedo. Un español llegó a una esquina, se detuvo y dejó que el temblor le recorriera el brazo. Luego asomó y disparó. No era invulnerable, era decidido. Otro se ató un trozo de tela en la pierna para que la sangre no le distraiga. Otro apoyó la frente en una viga quemada y respiró. Nadie soltó la bandera. Nadie. Cuando el ruido se volvió más grueso que el pensamiento, siguieron. Los franceses, que empezaron llamándolos campesinos borrachos, dejaron de bromear. Empezaron a hablar del enemigo con el respeto que da la derrota repetida. Se referían a los españoles como se nombra a un temporal, con aceptación y dientes apretados. Entonces, sí, aprendieron que aquí no hay desfiles. Hay suelos que miran. Acabaron pidiendo refuerzos como quien pide agua. Trajeron nombres grandes, jinetes dorados, cañones brillantes. No cambió nada esencial. La columna seguía siendo columna. En un campo abierto, intentaron lucir la geometría. España les ofreció horizonte, pero en el horizonte había sombras que no eran árboles. A mitad de la marcha, una nube de polvo tapó la vista. Era polvo hecho a mano, levantado a propósito por carros arrastrados a contramano. En ese manto, el centro perdió guía. La señal sonó pero no se entendió. Al despejarse, el golpe ya había pasado. Los franceses vieron a sus propios hombres en el suelo y no encontraron enemigo claro. España fue muro y fue niebla, fue trampa y fue golpe abierto. En cualquier forma, siempre partió por donde más duele, por la columna. Una vez, un oficial francés, exasperado, gritó: «Formen una maldita columna doble». Quiso curar con más columna lo que la columna no curaba. España respondió con 2 sogas, una a cada lado. El tiro vino cruzado, bajo, y el polvo levantado por sus botas hizo de pantalla a los que, al fin, se atrevieron a gritar con rabia. La rabia, aquí,
Se contuvo, se apretó en el puño, se devolvió con interés. El doble orgullo se partió en 4 pedazos. El oficial dejó de gritar. Miró al suelo como si buscara allí la respuesta. Allí, en el suelo, estaba. La respuesta era una piedra con sangre seca y una cuerda cortada. Entendió tarde, pero entendió. Esa tarde no hubo discursos, hubo silencio y dientes. Cada pueblo guardó un recuerdo. Una viga con marcas, una puerta astillada, un tambor roto colgado como trofeo triste. Nadie alardeó en exceso. Los que pelearon sabían que el precio se paga siempre. En los patios, el olor a sopa volvió a ser sopa, y la pólvora tardó días en irse de las paredes. Las manos que apretaron gatillos volvieron a apretar azadas. Al mirar el campo, algunos vieron a sus muertos, otros vieron surcos que había que abrir igual. Francia, con sus columnas, dejó huellas profundas. España, con sus manos, dejaron cicatrices que sirven de memoria. Los hijos escucharon con la cabeza baja y el corazón alto. Aprendieron sin escuela que aquí no se entra para pasear. Se entra, si se entra, a perder la risa. Las órdenes invocaron honor, patria lejana, emperadores. Las respuestas invocaron nombres cortos, patios pequeños, ríos que huelen a piedra. Donde unos veían mapa, otros veían casa. Donde unos escuchaban tambor, otros escuchaban el silencio del monte, que dice la verdad sin decirla. La columna, orgullosa de sí misma, no soportó tanto espejo. Se rompió en todos y cada uno. A fuerza de golpes en medio, de tiros bajos, de puertas locas, de sogas honradas, el invasor dejó de reír. Se llevó el uniforme rasgado, la mirada más vieja y la certeza que no había traído, que España no se arrodilla. Y los que se quedaron, de pie, respiraron hondo, limpiaron el cañón con un trapo, guardaron la cuerda y miraron el camino con los ojos de siempre. No se entra gratis.